ja ma ei olegi kindel, et mida ma näiteks täna ka tahan. Et Teresega võis tõepoolest olla nagu see, et Terese hakkas, ta leidis ise ennast, hakkas oma karjääri tegema ja see läks edukaks ja ma lükkasin ja aitasin seda. Ja mingi moment lihtsalt vaata, ma ei tea, kas ma võiks nii öelda, aga mulle natukene võibolla meeldib, kui naine sõltub mehest, sest et siis ta on nagu kuidagi... Nagu, siis ta on nagu rohkem, jah, täna, et siis ma kontrollin seda, mul meeldib võibolla kontrollida seda, et Terese mul... ärge kuulake seda. Aga me jäime eelmises väikes, meil on ka eelvideo kus juures, kui ma saabusin siia ja kuidagi läks lobisemiseks, pidime ainult restoranist rääkima ja AI-st veel kord kordan üle, AI käpp on siin mängus uue Patso restorani siis kujundamisel. Kuna AI on nii kui nii meie elus juba, siis ma oleme seda nagu heas mõttes nagu ära kasutanud, et natukene sellest sisekujundus on, aga ma ikkagi ütlen, sisekujundust olen ikkagi mina teinud. Nagu ilma igasuguse sise, professionaalse sisekujunduse abita, aga AI tõesti on meid toetanud, nii et väga tore. Kes see ikka koera sabadestab, kui mitte koerise? Jah, ja seda kavatse nüüd teha täna terve selle intervju jooksul. Just, imeline ja mina püüan võimalikult vähe rääkida, sellepärast, et mul on nii suurepärane jutuvesti siin. Ma räägin, milleks eelvideo oleks täiesti lappesse ja me jäime pooleli selle põneva koha peal. Nii. Ma hakkasin just kui uurim ja kaevasin oma ajusoppidest sügavustest mingi hirm vana mälestuse, sest ma olen sinuga kunagi hommikusööki juba teinud. Ja sa tuled nagu suht vaesetest oludest ikkagi. No mis see tähendab vaene olu? No, ma mõtlen, et jah, ma olen ka vaata 40 ja kõik, kes on juba selles eas, siis me tuleme, noh, mina saan ju ka öelda, et ma olen sündinud Vene ajal ikkagi, eks ju, et ega palju seal Vene ajal neid rikkaid peresid või sellised edukaid peresid oli. Sohoosi esimees, tehase direktor. Ühtegi tehase direktorit pandi siis suguses. Nii. Lihtsast perest ja minu ema oli tegelikult kõrgaritud, kahekordse kõrgaridusega Vene perest. Minu vana isa oli ema ja peal laevakapten. Laevakapten on ju selline, see on aga, ju luksus. See on luksus, aga ikkagi ma pean siin tõdema, et vana isa oli padualkoholik ja jõi ennast surnuks. Aga võist tolla ajal oli see jumal okei ka. See oli normaalne. Jah. Ema kahekordse kõrgaridusega, isa autojuht, aga isa oli autojuht Tartu linnavalitsuses. Tol ajal vaata linnavalitsus, kui sellist ei olnud, siis oli vist lihtsalt mingid linnavõim. Mingi täitevkomitee. Voh! Ja yes. Ta oli seal autojuht ja see oli ka hea soe koht selles mõttes. Ega ma ei saa öelda, et ma jah, mingi väga kehvastes tingimustes olen, aga ma millegi pärast mäletan, et kui ma olin nagu noor ja väike, ikkagi mingitel momentidel kõik käisid nagu uhketama riietega ja ma mäletan väga täpselt ühtesid tossusid ja lõpuks siis vist ema palgapäeval tõepoolest ostis need mulle. Ja see, noh, kui täna, ma kujutan ette, et sul on, ma ei julgi isegi küsida seda numbrit, kui palju erinevaid jalanõusid sul kapis on, no täpselt pööritad silmi, siis minul oli konkreetselt kaks paari. Ühed olid linnajalatsid, millega sa käisid koolis või siis kui ema isaga läksid tõesti linna. Ja siis olid kodu mingid asjad, millega sa võisid oovis mängida, sest sa neid ei pand never jalga, millega sa kooli läksid hommikul. Sest kui sa mängima läksid sõpradega, no mis sa tegid? Sa peksid ju kive ja no, sa olid ju üleni, sa tulid olid üleni mudane. Ja siis ma mäletan lihtsalt seda, nagu ma kasvasin, vist mingi kasvuperiood oli ja nad olid nii kitsad. Sest aru, mul oli valus nende jalatsitega käia, sest varvastel oli lihtsalt kitsas. Ja sa punnisid nad ikkagi jalga. No tuli panna, sest et järgmised jalatsid tulid alles, ma pidin veel 3-4 kuud ootama, kui nii järgmised tulevad. Et ma ei saa öelda seda, et ma sündisin kuldlusikas suus. Et palju tuli vaeva näha, toidukordadest võibolla mõnikord tuli isegi kakelda ja ikkagi see nõuka aeg ja teissugune suhtumine. Et kui ma vaatan praegu oma 6-aastast poega, siis ma võiks öelda, et kurat, see tatil on hästi läinud, et tegelikult ei ole midagi vigana. Mm-hmm. Aga see, me rääkisime ka pisut selle toidu juurde tulekust ja sa rääkisid oma müstilisest tädist, kes siis tegi hästi süüa, mitte niivõrd sinu ema isa, kui just see tädi ja ta oli siis peenes restoranis, ma sain aru. Kas ta oli nüüd peen restoran, aga me võime öelda, et ta oli kokk vähemalt. Ma ei, mitte tema ei olnud, vaid sina läksid liit restorani kartulikuurijaks ja nõudevesijaks. Jah,
Minu esimene praktika koht oli Tartu number 1 restoran, see oli Barclay Hotelli restoran. Noh, sa ei saa kohe kööki. Ja siis mulle, noh, ma ei tea, lubati näiteks kartulikroketeid teha ja mingit sellist lihtsamat tööd ma kuskil sain teha. Mm-hmm. Ma sain juba nagu nii-öelda nuusutada seda päris koka nagu tööd ja ma nägin, kuidas päris nagu profit tegid, noh, sest ma olin enam-vähem samas ruumis. Noh, nõutab esi oli küll nurga taga natukene, aga piiluda ikka sai. Aga kuidas pisik ikkagi sinusse hüppas selles mõttes, et okei, okay, et no okei, okay, teevad süüa ja see on fantastiline. No ega seal köögis ka nii väga midagi glamuurset ei ole. Et kiire, kiire, ja. Kiire ja närvid on püsti ja kokad pea, kokas šefid on ju tihti kurjad ka veel kõige lisaks. Koka amet on närviline. Tšekk tuleb kööki. Sa hakkad süüa tegema, seal on ikkagi aja peale, sest keegi ei oota. No. Mm-hmm. Sa tead ise see kiirus ja kõik see. Ja kui palju tšekke tuleb, siis läheb eriti närviliseks. Ja mingi lihatükk kukub maha ja kõik kartulid veerevad maha. Kas need korjatakse? Kas seal on seal 3 sekundi reegel? Kus sa seda 3 sekundi reegel tead? Ma ei tea, ma nägin kuskil mingis õudses realitis, kus siis ikkagi teenindajad rääksid ausalt ära, et on 3 sekundi reegel, et kui mingi toiduaine kukub maha ja sa võtad see kiirelt üles, siis läheb taldriku peale tagasi. Ma julgen öelda, heas restoranis see ikkagi päris nii ei ole, aga ma ei saa kõikide restoranide eest rääkida. Tulles tagasi su küsimuse juurde. Ja, libis esimeselest üle. Ja, et kus see pisik tuli. Ja. Et ma arvan, et see on see, et ma ei olnud nagu ülipopulaarne kutt nagu kooli ajal. Ma olin natukene, ma julgeks öelda pätipoiss, ma ei õppinud väga hästi ja ma liikusin nagu... Ma olin nagu selline... Noh, ma ei olnud ilmselgelt selline nagu nohik, vaid ma olin seal pigem seal all. Ja seal all on sellised, noh, ikka pätipoisid, eks ju. Aga mida ägedavad inimesed kasvavad nendest? Nendest tihti peale kasvavad. Mm-hmm. Aga vaata, kui sellist tüüp tunneb ennast mingi moment, noh, et nüüd ma läksin praktikale, ma sain nõude pesijaks, nüüd mul lubati kartuleid koolid, vau, ma veeretan juba kroketeid, siis sellest võib olla juba piisab. See on see pisikene pisik, mis istutatakse sinusse, et sa tunned, et sa oled vajalik. Ja siis sa hakkad sealt minema, varsti sa juba vispeldad kastet ja see ongi see, et vau, oota, ma saan hakkama. Kuule, päris lahe on. Mm-hmm. Ma kuulun kuhugi. Ja ma teised ka märkavad seda. See on oluline. Sa teed südamega seda. Ja sa teed südamega, sest sa esimest korda võib-olla elus tunned, et sa teed üldse midagi olulist. Mm-hmm. Et sa üldse oled oluline. Ja siis see ongi see pisik. Ja siis see ongi see kiir. Ja siis sealt hakkabki tulema. Ja sa tahadki edasi tulla. Siis sa paned endale väiksed juba, et kuule. Ma saan siin hakkama, äkki ma saan juba mingid vahetusi päriselt köögis teha, lubage, ma ei tea, aitan teil midagi teha. Ja nii ta tulebki tegelikult. Eks siis sa olid ise ka entusiastlik? Ma olin entusiastlik. Ja ei ma olen... olnud ka loodere, et oi, ma taha vaatan, et see, kuidas see kell käib, ma ei ole ruttu ära minna. Ja, ot siin on küll võib-olla see, et ma ei ole never see, kes prooviks teha niimoodi, et kuidas lihtsamalt saab. Okay. Kuule, aga siin vahele küsin, et kas sa üldse keskaas siis lõpetasid või läksid kuhugi tehnika või mingi kutsehariduskooli või? Ma läksin kutseharidus, jaa, Tartus on kutsehariduskeskus, see oli siis tol ajal oli see Põllu tänaval, lõpuks ta nüüd on ära. Mm-hmm. Ja ma läksin sinna, aga seal juhtus ka selline asi, et kuna ma koolis ei olnud nii edukas, aga ma olin seal praktikakohas mega edukas, siis ma hakkasin päris tihti nagu kooli vahele jätma ja läksin juba nagu rohkem tööle. Ja siis ikkagi mingi moment mind visati koolist välja. Ehk siis ma ei lõpetanud koka kooli ära seal, aga siis mulle pakuti kohe, ma sain väga hästi läbi koolidirektoriga, sest ta oli spordipoiss ja ma olen olnud eluaeg spordipoiss ja ta hoidis kõiki, kes tegid sporti. Ja kuna ma tegin sporti, siis ta hoidis mind. Ja siis ma sain selle kokanduspaberi sealt samast koolist, aga mitte koos keskaharidusega, sest ma ei teinud neid eksameid ära. Ehk ma sain kokapaberi, ma käisin seal samas koolis kursused, ma tegin selle kõik läbi, kõik eksamid. Hoolimata sellest, et ma olin oma klassi kõige andekam, seal toimusid ka võistlused ja esimesel kursusel ma võitsin juba ära need kokandusvõistlused. Seal võistlesid esimene kursus, teine kursus ja kolmas ja mina olin esimene, ma olin kõige tatikam ja ma juba võitsin seal. Ja ehk siis see, nad nagu märkasid, et nagu andekes ja tubli kutt on, aga noh, vaata, et ikkagi ta valis selle, et ma läksin tööle, ma sain juba seal teenid ja see oli minu jaoks ülioluline, et ma olin nagu, noh, ma olin ikkagi seal oma praktika kohale nagu nii truu, et ma jäin sinna nagu käima ja jäingi sinna nagu tööle. Voilà. No näed, saamegi süüa. Aitäh sulle, Kairo. Ja. Kuule, kallid kene, teie pool on pilte, nüüd me laseme fotograafil ilusaid pilte, no mis asi ja. See on? Burrata tomat, need tomatid siis võib-olla Anu sina veel ei tea, aga üks kõige viimasemaid asju ja kirgi on mul siis, et ma olen ka põllumees, ma läksin Olustvere kooli eelmine aasta ja lõpetan selle aasta oktoobris, ma õpin põllumajandust ja mul on oma kasvumaja, mul on seal 660 tomati taime, minu aias siis või minu kasvumajast on need tomatid. See on minu järgmine samm, et kui sa teed nagu restorani ja kui sa oled jõudnud sellega nagu kuhugi maale,
siis on järgmine küsimus, mida edasi? Et ma tahaks kunagi teha sellist restorani, mis ei sõltu üheski tarniast, vaid 100% toorainest tuleks nagu minu enda juurest näiteks, et minu enda tomatid, minu enda porgandid, minu enda need. Sa ei hakka ju vilja kasvatama ise. Vilja ma ei hakka kasvatama, jah. Pitsapuhja teha on ju. Ja juustu võiksid hakata tegema. Aga maaled, siin taldrikus on nüüd kõik, mis me ise Itaaliast maale tooma, sest me oleme ikkagi Itaalia restoranis. Me teeme Itaalia traditsioonilist rooga natukene oma näoliselt. Sest me ei ole itaallased, meil ei ole mõtet hakata itaallastega võistlema. Meil on ümber nurga La Dolce Vita, kus on kaks Itaalia kokka. Et me ei võista nendega, et me teeme natukene oma moodi. Me kohe jõuame sinna, kuidas sul on Itaalia unistus, aga miks sul seal käärid on? Kas sa hakkad pitsat lõikama? Jaa, minu arust on mugavam nii, et sul on pitsa lõikamist käärid, sa lõikad pitsa lahti, minust see on nagu loogilisem. Nii, nüüd lõikavad tükikesed valmis ja siis me anname sinna taha, kus on kaameramehed ja fotograafid, sest meie ei saa samal ajal rääkida ja toitis. Ma tahan ka süüa, joo. Ei, sa jääd sellest kahjuks ilma, et me anname oma toidud ära. Ja nii ongi, aga nii seda, et... Nii tele! aga nii armas, sest sellist nippi ma pole tõesti näinud. Ja järgmine kord ma kutsun või kui teelin pizza, siis ma palun kindlasti ka käär. No head isu siis kaamerapoisid. Reeturid. Reeturid. Ma panen selle natuke siiapoole ja siis me niimoodi olemegi. Kuule, aga räägime, nüüd läks täiesti hulluks kätt ära selles mõttes, et inimesed muud ju tegelikult ei küsigi, kui ma ütlen Joel Ostrat, siis see meeletu energia ja see tegutsemishimu ja kõik need miljon tuhat asja, mida sa teed ja nüüd sa räägid veel, mis tuli lõi mind praegu pahviks, kas ole? Põllumajandus. Põllumajandus veel siia otsa, et mis sul viga? Ma ei tea, mis see ametlik haiguse nimi on. Rahune maha, kuhu sa tahad jõuda, kuhu sa pürgid? Mul on lihtsalt selline asi. Et mul on üks elu ja ma tahan siia vahele mahutada võimalikult palju erinevaid mingid lahedaid nagu tegevusi, asju ja mulle meeldib. Ma ütlen ausalt sulle, Anu, ma soovitan seda ka teistele. Proovige mõnikord ka põruda, et ei pea kogu aeg õnnestuma. Et tulebki teha palju asju ja katsetadagi tuleb palju asju. Restorani, ma räägin nagu lapsepõlvest, ma unistasin, kui me ennist vaata istusime, ma rääksin sulle ka, et ma unistasin väiksena, kui ma olin see vaene poiss, siis sõitis mööda mingi Audi 80, siis ma unistasin, issand, kui ma saas, jumal, kui ma kunagi selle auto saan, siis ma unustan kõik muud mu soovid ära, ma tahan ainult seda, sest see oli minu nagu reaalne nagu unistus, ma tahtsin seda Audi 80. Ja ma sain selle mingi moment, siis kui ma nõudepesias sain juba abikokkaks ja siis see auto ei olnudki väga kallis, siis hakkas mulle Audi A6 meeldima. Siis härra Reingil, kes on kõvasti Tartu särjajand, tema oli ostnud endale S8 kollase. Ma mõtlesin, et täitsa lõpp, mega auto. Siis ma sain ka selle auto kunagi endale. Ja siis on see, et sa unistad, et ma tahan peakokkaks saada, siis ma tahan oma restorani. Siis ma mõtlesin, et see on küll võimatu, aga lahe oleks, kui ma ei tea. Oleks koka raamatu välja, aga ma olen kaks raamatut välja annud. Just. Ja ma arvan, et ma annan ühe raamatu veel välja. Mul on, see on tegelikult laste selline õhtune ulme juturaamat, selline, mille ma olen oma 6-aastase pojaga välja mõelnud. Me oleme ise välja mõelnud tegelased ja siis seal on mingi tegevus ja siis see on selline reisiraamat, kus välja mõeldud tegelased lähevad ühes koos reisile. See on kui tore. Jah, see on sõike lahe asi. Kuule, aga praegu jääb selline tunne, et sa propageerid just kui, et haridus ei olegi nii oluline, et kui sul on mingi kirgelus, siis mine seda teed. Ma olen palju kuulnud, et kuulsad lauljad näiteks on öelnud, et nad on jätnud õpingud pooleli, sest nad näevad, et meil on see anne, laulmise anne ja see on olulisem või modellid näiteks. Meil on siin endalgi kohal. Kelli Sildaru käis vist mingis klassis ühe õppeaasta jooksul, kes 17 päeva vist üldse koolis, sest ta pidi tegema sporti. Nii, et mis see tähendab, et me võime täna sellest avameelselt rääkida? Me võime sellest rääkida, aga mina tahaks lihtsalt öelda, et inimesed on unikaalsed. Inimesed on erinevad ja inimestel on täiesti erinevad võimed. Need inimesed, kui inimene, ma mäletan, ma käisin alarojastu koolitusel ja ta kirjeldas minu arust nagu mega hästi, kus on üks pere, üks kasvatusmudel, sünnib sinna kaks tütart. Üks tütar on selline, kes konkreetselt paneb nagu kingi, nagu tal on lihtsalt see, et ta tahab, et koridoris oleks kingad niimoodi. Ja teine tütar tuleb, piskab nagu nad jalast ära, üks pere, üks kasvatus, eks ju. Meie rääkisime seal nagu restorani võtmes, et mis nendest tüürukutest siis saab. Üks on nagu oivik, et mida tema peaks restoranis tegema ja teine on see, et kui külalised tulevad, siis temal asjad lendasid, aga sa ära
peas tahtis kõigiga rääkida, siis ilmselgelt sa selle särava paned, eks ju, klienditeenindajaks ja seda, kes neid asju sätib, ära pane saali. Tema paneme tegema ju kas andmeid sisestama või las tema tegeleb sellega, et, et restorani tagatuba oleks korras. Eks siis inimesed on erinevad. Kui sul on anne ja sa oled, näiteks mina olen hästi püsimatu, siis mul ei ole mõte teha sellised asju, mis nõuavad minult et püsivust, et ma peaks olema siin, keskenduma, panema numbreid mingisse tabelisse. Mul ei tule see never välja. Selleks tuleb mul leida need inimesed, kes teevad selle minu eest ära. Ja need inimesed, kes teevad selle minu eest ära, nemad näevad, milles olen mina hea. Mina olen võib-olla hea näiteks inimeste motiveerimises, menüüde kujundamises, võib-olla trendide tabamises, et mis praegu on nagu populaarne, mida teha. Aga sa oled ka esineja ja minu mõelest see on ju tänapäeval ülioluline, kui sa pead restorani või kohvikut või mida iganes või siis oled isegi šef, et sul on natukene seda, vaata seda sellist suursugusust või sellist entertainmenti, et sa oled nagu esineja, vend. Ja. Ja seda sus on ju. Aga tulles selle hariduse juurde tagasi, siis ma kindlasti ei propageeri seda, et ärge õppige. Kui kellelgi tuleb see väga hästi välja, palun tehke seda, sest meil on vaja tegelikult neid matemaatikuid, füüsikuid, biolooge. Et ühesõnaga neid teisi on ka vaja. Aga kui mulle ei tule need asjad välja või kellelgi näiteks ei tule need asjad välja, siis ärge muretsege elu ei ole läbi. Leidke oma kirg ja tehke seda, mis teil hästi välja tuleb, sest igal ühel on oma see mingi väike tuleks X. Üles leida. Ja, leia see üles ja seda tulebki teha. Aga mõtle, kui su poeg ütleb ühel päeval täpselt need samad sõnad. Isa, ma ei taha, ma ei viitsi seal koolis käia, ma olen tohutult hea, no mängib mingit pilli näiteks või on kätest ja oskab savipotte teha näiteks ja ütleb, mul on kõik, ma ei taha, mind ei huvita see eesti keel, kirjandus, raamatud, ma tahan teha oma asja. No sa ju isana oled natukene häiritud sellest. Kindlasti, ma mõtlen just, kui sa räägid, et mind ei huvita, ma ei tea, eesti keel või mingid asjad on eks ju selline, ütleme siis inimese DNA või mingi baas, ütleme niimoodi, et hügeenitase peaks olema paigas, eks ju, et eesti keel, sa võiks osata lugeda ja kirjutada. Hügeen võiks olla paigas. No, selles suhtes, kui me räägime haridushügeenist, siis mingi baas peab olema, mis on elementaarne. Ja, et sul oleks teisega vähemalt milleski rääkida. Ja, või kui keegi saadab sulle kirja, et sa oskaks lugeda, mis ta sulle siis kirjutas. Ja sa oskaksid talle vastata. Okay, no, tänapäeval on väga oluline minu arust ingliskeel ja üldiselt keeled võiks olla, eks ju, mis on väga oluline. Ja arvutada ka küsimus on, kas täna peab, kuna sa viimati arvutsid näiteks peast, tegelikult on meil kõigil telefoni su kalkulaatorid ja mingid. No tegelikult on, eks minu ju me kõige kasutame. Suurem hirm on alati see, kuna ma käin nendes viktoriinides igal pool asjad, et mind pannakse järsku testitakse mingit asjast, öeldakse kolm numbrit liidaneb kokku ja ma olen täiesti mõks seal. No kolm numbrit kokku liita okkaga, kui sa tuleb kui sa on ja läheb 1785 plus 1770 ja siis veel mingi ja läheb küll natuke lappesse, et kooli ajal ma oleks suutnud sellega hakkama saada täna mitte. Ja sest et liiga palju on meil lihtsalt neid mugavaid abivahendeid ja nad on kogu aeg meie kõrval. No, olgu see siis telefon või arvuti ja see teeb sinu eest kõik ära. Me teeme ju täna kõik asjad Excelis. No, ei tegi sinul kaitas siin kõik selle siin ja. Teha, nii öelda. Ja, kindlasti, ja kindlasti see veel, me ei tea ju, eks ju, kus see lõpp on. Et see läheb sellise ooga, et No kärsitu, nagu oled sa oma nagu selles ametis ja kõiges nendes asjades, mida sa teha tahad. Me jõuame lõppkokku võttes ikkagi toiduni või selleni, mida me sisse endale siis ahmime, nii öelda. Aga eraelus või isiklikus on, pean sinna jõudma, sest me enne kui saada jälle hakkas. Siis siin tore asi oli, et sa oled ka isiklikus elus selline nagu üles alla. No võtame su naised, sa rääksid, kui sa olid 18, siis sulle meeldisid, ma üritan nüüd meenutada, oli see brünett või blond? Ta oli brünett ja ontlik. Ontlik oli, jah? Ja, okay. Ta oli kindlasti tagasihoidlik, hästi rahulik ja selline, hästi rahulik, ütleme, et selline koduperenaine. Nii, siis see periood läks mööda, siis ei oli vaja... Mööda. Me olime liiga noored võib-olla, okay. Me ei olnud selleks küpseks suhteks eks ju valmis, kindlasti on seal palju nagu taga või me oleks pidanud selle kriisi kuidagi siis üle elama. Meil mõlemal puudus, me olime nii noored, meil puudus ju kogemus tegelikult, me ei teadnud mida, nagu me ei teadnud suhtes pereteraapiast, täna ma võin pereteraapiast igasuguses asju rääkida, tol ajal kui sa olid... pereteraapias üldse käinud? Muidugi. Oled, jah? Jaa. Enne kui abielu lahutsid, läksite pereteraapiasse? Ikka, muidugi. Läksid? Jaa. Oli sest kasu ka?
Kindlasti ja väga palju on sellest, kui sa lähed väga õige inimese juurde, siis sellest on väga palju kasu. Aga muidugi. See venitas seda abielu natuke pikemaks siis või? Ta tegi, ma arvan, ta tegi pigem nagu meil asja klaariks, et vaata, sest muidu on nagu, kui ma sinuga suhtlen, eks ju, siis me räägime siin hästi palju emotsiooni, siin on vahtu ja mulli ja kumb tugevam ja kumb parem argumenteerija on, võib siin võitjaks jääda, aga kui sul on kolmas inimene, kes ütleb, et nüüd räägi sina, noh ja siis sul sa saad ise aru, mingid asjad jooksevad nagu hoopis teistmoodi võib-olla nagu paperile või lauale ja sa saad aru, et okei, võib-olla oleks pidanud seal tõesti teistmoodi käituma. Sest mida, noh minu, ma ei saa teiste eest rääkida, aga minu selline iseloomu joon, see võib ka olla näiteks lapsepõlvega täiesti seotud, on see, et kui keegi mind ründab või me hakkame argumenteerima, ma lähen kaitsvasse positsiooni. Et ma lähen kaitsesse. Ja see on ka väga elementaarne tegelikult, seda teevad, ma arvan, enamus inimesed, sest on ju ütlus, et kuidas see ütlus on loomariigis, et põgene või tardu põgene. See on see, jaa. Ühesõnaga, et me hakkame, mina lähen kaitsesse, ehk siis ma hakkan ründama vastu. Kui ma tean, et ma suudan argumenteerida mingitel teematel, mäletad küll, Joel, sa... See parim kaitse on rünnak. Jah, aga see ei ole õige alati. Sest me ei jõua tuumani, me tegelikult ei tea ju, mis seal taga on, seal võib veel olla midagi nagu ja tegelikult me ei, kui me laseks nagu lahti sellest, et me ei ründaks, siis me jõuaks võibolla kiiremini tuumani ja me saaks teada tegelikult, me ei otsi ju kunagi süüdlast, me otsime lahendusi. Okei, nii, läks see asi mõõda, siis tuli särtsakas blond. Oli, kindlasti ta oli, jah, ta oli särtsakam ja särtsakas ja blond, jah, sul on õigus, kui me räägime juuksevärvist ka. Särtsu täis oli ja jälle sai isu täis. Oota, kui on sul mingi intervall ka nagu kahe aastane, kolme aastane? Okay, esimene suhe oli kuus, teine suhe oli ka kuus. Kuus aastat. Meil on kuus aastat, üheksa, mida hiljem ma olen targemaks saanud, siis lähevad suhted pikemaks. Nüüd võiks öelda, et äkki kui viimane oli üheksa, kas siit ei võiks panna lõpuni? Lihtsalt viskan õhku mõtte. Aga miks sa arvad, et sinust poole noorem naine viitsiks, kui sina oled 70, tema 50, üldse sellist asja nagu mingi hooldajaks hakata näiteks? 70-selt pole vaja mind kindlasti hooldada. Kui sa ei teaks mind ja kui vana ma olen, kas sa tahaks öelda, et sa... Ma tahaks teada isegi huvi pärast, mis sa pakuks mulle vanuseks. Tead, see tõesti üllatas mind, sest ma ei tuhna inimeste vanustes ja tänu sellele saatele ma lihtsalt see hüppas mulle ette. Ma oleks 30 mees selline. Nikki Naki 32 maks. Siis kui Laura ju ei tundnud mind ja kui me tuttavaks saime siin kaks aastat tagasi Rally Estonian, siis ta arvas samamoodi, et 29? 34 vist pakkus. Okei. Mis ei ole ka hull, eks ju? Sa oled heas formist tõesti. Ja vormist rääkides siis ma arvan, et ma olen oma 40, siis kui ma olin 40-selt 41 olen nüüd, vist olen. Ja oled, oled, jah. Olen, jah. Väga hea. Vaata, selles olnud, siis peab juba kellegi teiselt küsima üle. Ma olen oma elu parimas vormis, sest ma olin 96 kilone ja siuke täna ma olen 86 kilone. Kule, sa olidki ju trullakas, ma mäletan. Trullakas on vast ka nüüd liiatus. No olid, näda trullam olid küll. Nii ilust, sa oskad kohe tead ilust öelda. Ja siis, kui sa selle miitrestorani avasid ja siis, kui ma siin pahandust tegin, siis sa olid natuke trullakam. Ja sa nägid vanem välja, kui sa näed täna. See on kompliment. See on kompliment, jah. Et selles suhtes, et... Kurat, seda teevad noored naised, ma ütlen. Teevad vist, jah. Aga võib-olla tead, mina jällegi ise ütlen ka, et mehed saavad ka targemaks. Meeste üks suuri nagu taakasid, mis meestel on, et me püsimegi vaata nagu hästi kaua nagu poisikesed või nagu me ei taha vanaks saada. Sellepärast te naisi vahetategi või? Asi, ei, mina ei räägi praegu üldse naiste vahetust. Mina ei tea mitte midagi. Mina saan rääkida ise endast ja mina lihtsalt tunnen ennast ju palju targemana ja see on ka loogiline, kui sa oled nagu iga aastaga saadki targemaks. Iga reha, mille otsas astud, iga ämber, mille sa saad, õpetab. Minu arust see on elu terve, et me peamegi õppima ja rehasid saama, selles muidu sa ju ei õpigi, sul ei olegi nagu... Ikkagi ma olen veendunud seda nii palju, kui mina olen mehi vaadanud ja ka oma eks kaasad, siis mida noorema naise ikkagi võtad, seda nooremaks sa ise ka jääd mehena. Kurat, ma pean mõtlema, kas sa naiste kooli... Ja kus juures Leonardo DiCaprio on minu arust ka täpselt sama komme ja ta püsib ka päris hästi. Poiss on ja täielik poiss kogu ajal. Kurr ja nüüd Laurale, aga Laurale ei ole vaja muretseda sellepärast, et te liigute nagu parajas rütmis on ju. Praegu võiks olla küll nagu turvaline tunne. Kas abielu peale ka veel mõtled? Kindlasti, jah. Ja ma tahan lapsi saada kindlasti, jah.
ma tahaks, et ma tahaks tegelikult niimoodi, mu unistus on selline, et pere peaks olema ikkagi suur, vaata. Meil on ikkagi vana hea kaks sellist suuremat püha. Jaanipäev on eestlaste selline traditsiooniline püha ja jõulud, siis mulle meeldiks, kui et me ei saaks lihtsalt niimoodi, et mina, Laura, Terese ja Johan saame kokku, vaid seal võiks olla, see publik võiks olla suurem. Et selline Itaalia perekond. Itaalia pere oleks lahe, jah. Mm-hmm. Itaalia mulle üleüldiselt meeldib, meil käib taustaks Itaalia muusika mm-hmm, ka. Ja. Ja tulevikus, kui sa pensionile jääd, siis sa lähed ka Itaaliasse elama. No see on mul jällegi, kui me räägime unistamist, mul meeldib tohutult unistada. Et, me jäime enne pooleli, et ma ütlesin, et oh, raamat ja siis, et oh, kui kift oleks, kui oma näoga mingid valmistoidupakid oleks poelettidel ja siis oma saade, eks ju. Mm-hmm. Ja siis üks sa unistus... Sa oled manifesteerinud. Ja, ma olen kõvasti. Sa oled manifesteerinud, ma tahan lihtsalt inimestele öelda. Et tegelikult see tuleb välja öelda, see tuleb endast välja anda. Mitte ainult välja öelda. Minu üks komme, mida ma olen igal pool rääkinud, panga asjad kirja, unistused. Mul on märkmikud, iga aasta ma alustan ühe märkmikuga ja panen kirja selle aasta plaanid ja suuremad plaanid. Ja kõik, mis jäävad nagu tegemata, ma panen need järgmine aasta uuesti kirja. Näiteks see Itaalia asi, sa panid väga täppi selles suhtes, et ma tahan Itaaliasse teha oma restorani kunagi ja ma tahaks vanaduspõlves olla niimoodi, et mul on nagu kaks kohta, et üks on Eesti ja teine võiks olla Itaalia. Kuna ma olen nii püsimatu, siis mulle sobiks kaks locationit, et üks ongi nagu võib-olla talvel oled rohkem Itaalias ja suvel tuled ja naudid siin Eesti elu. Itaalia, ma ei tea, kas nad sind võtavad vastu ka avasüli, et tuleb, nüüd ei tea, kust nad ei tea, kust. No okei, nad teavad, kus Eesti on täna. Et vabandus, sorry. Ei tea, kust. Ma olen siin ameeriklastega segamini, nad tõesti ei tea, kus Eesti on. Nad ei saa aru sellest. Ja. Aga itaalased teavad. Ja. Nii, et sina nüüd oma toitudega siia meie traditsioonidesse, mida sa üritad tõestada? Kes su kliendid seal üldse on? No meie külamehed küll ei tule sellesse restorani. Siis ei tasu esiteks väga väiksesse külla minna, et võib-olla võiks minna suuremasse kohta, no, kus on rohkem rahast. No mine Firenzesse või Milanosse siis. Noh, jah. Mul on endal üks lemmik koht, on Desenzano de Garda. Mm-hmm. On selline Garda ääres, selline lahe linnake, läheb mäe otsa ja sealt on kus just nagu asukoha mõttes on ta nii loogiline. Talvel on need Madonna mäed on vist 2 tundi sõitu, Rooma on 2 tundi lennujaamasid, on seal vist 4 tükki ümber ringi, kõik on 45 minuti nagu kaugusel. Et hästi hea asukoht. Järv on olemas, turisti käib ja seal on päris suur eestlaste kogukond juba täna. Ahaa, ehk sa mängid ikkagi eestlaste peale siis? Ma mängin, et ma saaks eesti keelt rääkida seal koha peal, oleks jumala tore. Aga mille kuradi pärast me peaks Itaaliasse minema siis eestlase restorani sööma? Eestlased, väike rahvas, me hoiame kokku. Eriti välismaal, kui sa oled reisil olnud. Ma toon näite, et issand, kus me nüüd käisime. Ei otsi mina esimesena küll Eesti kohta. Ma ei otsi neid. Aga kui sa näed kuskil eestlast välismaal, siis on selline lahe äratundmisrõõm. Tšau, oh, mis? Issand, ma küll ei ole, ma vaatan niimoodi. Issand, jumala pärast, et ta ei näeks mind. Okei. Siis me oleme selle koha pealt natukene erinevad, nii. Aga see on ka jumala. Ja ma olen nii tihti näinud, kus juures olime Kapril just viimati, siis oli niimoodi, et istume tüdrukutega, peame mingit sünnipäeva seal ja siis tuli eestlaste punt, nad ei saanud algul aru, et meie oleme ka eestlased. Ja siis, kui nad tulid lähemale ja nägid, siis ma nägin, kuidas üks pöördus kohe administraatori poole ja ütles, et kas me saaksime laua kaugemale, nad ei taht meie lähedalgi olla. Nii et uniste edasi, et need eestlased hakkavad sinu juures seal käima. Ma arvan, et ära nüüd sina solvu, aga meie tartlased siin Lõuna-Eestis, me oleme sellised armsad ja tahame, oleme sellised nunnud. Hoiate kokku. Hoiame kokku. Ja ei ole aga üldse kadedad ja õelad. Ja teie Tallinnas olete lihtsalt vastikine uhkemad. Me oleme nagu nastikud. Kuule, ja. Aga räägi, seda ma mõtlesin pisut, kui ma siia täna sõitsin. Mõtlesin huvitav, et Tartu ja Tartu inimesed, kas nad armastavad seda ostratit või nad ei armasta. Et noh, sa oled nii keskne kuju, vaata, sa oled nagu nii, noh, siin ei saa tähele panemata jätta ja siin sa ka leegid kindlasti ringi ja siis sa oled teles ja siis sa teed seda ja kolmandat. Ühesõnaga oled esiv. Kas nad armastavad sind ka? Ma arvan, et see on nii nagu väga paljudega. Eestis on kindlasti väga armastatud tuntud inimesi. Ma arvan, et mina olen selline vihatud ja armastatud, et mul ei ole kindlasti, et kõik armastavad mind. Ma ei ole kunagi öelnud ka, et ma olen mingi mega hea või mega mingi kukupai. Ma ei ole kukupai, ilmselgelt. Ja mis su kõige suurem viga on siis? Sellepärast, et sa oled kõige nii edukas. Ja edukas olemine on väga käib mõnele inimesele väga närvidele. Nõus. Edev ka veel. Nõus. Nende kahe asjaga ma olen nõus. Ilus. Ja,
mees. Mees olen, mees olen ka. Aga ma olen nõus, et ma olen tegelikult pahandust teinud vaata elujooksul ikkagi. Et ma olen pidutsenud, mis jääb inimestele näiteks nad arvavad, et kui sa oled nagu armastatud kokk ja armas inimene, et siis sa ei tee, et sul ei ole siis, et sa ei pane pidu või sa ei tee midagi. Ma teen, või et sa ei eksi. Jaa, ma olen eksinud väga palju. Sa oled kindlasti siin kuskil tänava nurgal on. Ma ei ole kindel, et siin ristmikul, aga seal pool kindlasti. Ma olen siin teinud ühe mootorrattaõnnetuse näiteks keset linna. Mm-hmm. Ja ma olen inimestele võibolla, ma olen vahepeal ka kuri, ma olen vahepeal ka paha. Ma olen näiteks, kui ma ööklubis olen käinud, ma olen väga paljudega nagu tülitsenud. Et ma, no, see on, aga ma olenki tavaline inimene. Ärge ära unustage, et ma olenki tavaline inimene. Ma teen täpselt samu vigu, mida iga teine teeb. Kas sa oled ka see, kes läheb õlmad laiali siis kuhugi restorani või ööklubisse ütleb, aga kas te ei saa aru, mina olen Joel Ostrak? Vot nii ma ei ole mitte kunagi teinud. Vot seda ma ei ole mitte kunagi teinud. Vot nii ma ei laia. Me oleme sõpradega teinud erinevat nalja, aga nii, et lähed õlmad laiali ja hakkad nõudma midagi, vot seda ma ei tee. Mm-hmm. Ja ma olen näiteks väga kehva, isegi võtab tagasihoidliku asja, ma olen läinud restorani ja mulle toit ei maitse või on soolane või midagi on viltu või küpsetusaste on vale. Ma olen pigem see, et ma söön. No, ja mõnikord naine isegi ütleb, miks sa tagasi saada, kui sul ei meeld? Ma ei taha, kuidagi imelik on. Ma tean ise seda köögis, kuidas see asi käib. No. Ja siis mina olen see, kes nüüd ütleb, et see liha on vale küpsusast. Ma ei taha seda teha. Ja ma ei tee. Ma söön pigem ära. Ma olen tegelikult ülilihtne inimene. Ja ma ei hakka nagu mingit väikest asja mingi suureks ajama. Issa, ma praegu kujutan ette eredalt, kuidas sa lähed teiste nagu restoranidesse ja kuidas nendel juba püksid sõeluvad. Nagu. See ma tähendab püksid sõeluvad? Et noh, püksid sõeluvad, see on noh, hihistavad, nad mõtlevad, issa, nüüd see Joel tuli, staar, tippkokk tuli siia ja kõik läheb meil nihu, kui liha läks liiga üle küpsetatuks, noh, kalast me ei hakka rääkimagi. Et ikkagi ja siis tavaliselt lähebki nihu ka veel kõik asjad. Mm-hmm. Muidugi nad kardavad siin, kas saad süüa ainult oma restoranides Tartus? Ei, ma käin igal pool ja ma veel kord ütlen, et ma olen tegelikult kliendina, ma arvan, et ma ei ole vastik. Et ma selles suhtes, noh, ma jätan selle arvu, ma olen annud tagasisidet, kui on tõesti midagi viltu, aga see ei ole, ma ei ole kunagi nõudnud, et ma ei maksa nüüd selle eest või tehke mulle see ümber. Et mul ei tule meelde, kindlasti tähendab, ütleme selle 20 eluaasta jooksul ma olen ikka ühe-kaks praadi kindlasti tagasi saatnud, aga noh, see ei ole mingi, nagu ma arvan, et see on siuke väike asi, sest ma käin ju ikka väga palju söömas ja aga siis peab olema ikka väga-väga viltu, no, siis ta peab olema söödamatu võibolla. Mm-hmm. Kui on nagu natuke soolane, siis elad üle. Ma elan üle, aga kõige halvemaid asju on tegelikult soolane toit. Kui toit on nagu üle liia soolane, on teda raske ju süüa vaata. Mm-hmm. Siis pead jooma kogu peale, nagu, no ta ei ole ju, meeldib. Ja järgi ka ei julge jätta, mõeldakse, et no, nüüd ta pipsutab on ja siis mida olen, ära sul? Tegelikult olen järgi jätnud küll. Mm-hmm. Pigem ma ütlen, et minu viga, et ma tellisin üle, antke mulle andeks, et näed ei jõudnud ära süüa, et see mm-hmm. on tavaline asi. Aga ma julgen öelda, jah, ma ei ole selle koha pealt, ma ei ole ülbe ja ma ei ole vastik klient, et ma ei saada toitu tagasi. Et ma arvan, et kuna ma olen ise elus nii palju eksinud ja ma arvan ise ka olude sunnil on ka minu köögist välja läinud kehvasid toite, sest päevad pole vennad, siis mina kokkana mõistan teist kokka, ma tean, mis seal toimub. Mm-hmm. See ei ole lihtne. Kui lihtne või keeruline olla sinu naine, ma mõtlen, kas ma sinu naisena julgeks üldse kööki minna ja panni kätte võtta? Peale välja arutud, peale selle, et sa tuled hommikul koju ja siis verutan sulle panniga vastu pead. Ma vastan su küsimusele niimoodi. Esiteks oli ühe küsimuse sees kaks küsimust. Kas on lihtne olla mu naine? Kindlasti ei ole. Minu naine on päris keeruline olla, sest et ma olen nagu sa ütlesid, suhteliselt edev. Ma elan väga palju väljapoole. Ma olen hästi palju energiat annan ära ja kui ma koju jõuan, siis vaata, siis jääb tühi ostrat jääb alles. Ja siis sa oled selline... Siis ei ole tuju, siis ma võin tujutseda, sest kus ma seda siis ikka teen, kui ma kodus ei tee? Kus ma saan ennast nagu siis täitsa tühjaks lasta? See on ju kodu ja tema saab kahjuks selle minu kõige kehvema versiooni. Kas ta julgeb kööki minna, sinu küsimus teine pool, eks ju, siis minu naised ja elukaaslased teavad väga hästi, et ma armastan kõige lihtsamat toitu. Me kodus teeme, meie noh, Laura lemmik on guljaš. Akli ja kaste on meil väga tihti, me teeme kotlete, me teeme lihtsaid burgereid, me ostame valmis šašlõkki, kõik arvad, et ma teen ise šašlõkki. Mul just meeldib osta poest ju mingid valmis šašlõkki ja vaadata, mida tehakse. Mm-hmm. Mitte, et igakord mina olen nüüd see mingi spetsialist, et teen parimaid marinaade. Ma olen 7 aastat teinud nõo lihatööstusele marinaade ja mul on siia maani selles suhtes marinaad ja ma tean, kuidas need teha. Aga miks ma peaks igakord ise tegema? Aga kõik arvavad, et kuna sa oled kokk, ju sa siis teed. Mm-hmm. Vastu pidi,
kui sa iga päev seda teed, sa tahad ka neid päevi, kus mõned asjad on lihtsamad, et ma teengi lihtsaid asju. Ja kõigil mu kaaslastel on olnud omad hitid, mida nad teevad, on see siis mõni supp või salat või pasta või mingi asi ja ma naudin väga hea meelega, et ma ei ole kodus ja külla minnes sõpradele, ma ei ole väga pirtsakas, et vastu pidi. Nagu väike posti võileb juustu ja tomatiga võib teine kord mu südame murda. Sa ma julgeks isegi sind külla kutsuda, kui mul oleks mingi õhtusöök. Kutsu ikka! Lõstab peining sõelega. Kuule, aga jube keeruline on selles mõttes su naine siis olla, et kui sa tahad kodus nagu tühi kott olla, no ma loodan, et seda mitte voodis loomulikult, aga siis nagu kuidagi sulle meele järgi olla, et me natuke enne saate algust rääksime ka, et Tereesega juhtus see, et sa võib-olla pushisid teda, et ta hakkaks nagu oma karjääri tegema ja oma elu elama ka rohkem, et ei oleks see kodumut. Mm-hmm. Ja siis, kui ta hakkas seda tegema, siis see sulle järsku ei meeldinud. Siis sa tahtsid sellist kodutuvikest. Jah, võib-olla, jah, sul on õigus, et ma ei tea täpselt, mida ma tahan. Et ja ma ei, nagu see on nagu jälle, see, me lähme nii, ma ei tea, mis... See läheb nii sügavaks, eks ju see vestlus, aga ja ma ei olegi kindel, et mida ma näiteks täna ka tahan. Et Tereesega võis tõepoolest olla nagu see, et Terees hakkas, ta leidis ise ennast, ta hakkas oma karjääri tegema ja see läks edukaks ja ma lükkasin ja aitasin seda. Ja mingi moment lihtsalt vaata, ma ei tea, kas ma võiks nii öelda, aga mulle natukene võib-olla meeldib, kui naine sõltub mehest, sest et siis ta on nagu kuidagi... Nagu, siis ta on nagu rohkem, jah, täna, et siis ma kontrollin seda, mul meeldib võibolla kontrollida seda, et Tereese mul... ärge kuulake seda, sest juhtub õudne asi, teil on selline tore edukas mees, siis te olete nagu kodutuvi, ma räägin ruttu ära selle, aga võibolla osa tahavad olla, ja siis te lähete ühel päeval lahku ja siis see mees ütleb, aga sa ei ole ju mitte midagi teinud ega olnud. Sa olid lihtsalt tuvi mul, ilus tuvike kodus. Tšau, paka. Aga mis ma siis teen? 10 aastat sinuga koos olnud, mul ei ole oma karjääri, mul ei ole mitte midagi. Mina olen siis tühi kott ja pean nagu lonta ära minema. Ei. Ja väga hea, eks ju, aga kui me võtame nüüd 100 aastat tagasi näiteks, kuidas siis olid, siis naised olid ju kodus. Kui just oma silli ja kõrvu. Nii. Oli. Aga nagu ma ütlesin, nii. Ennem kui me jõudsime üldse pühendini, tegelikult ma ütlesin, et ega ma päris täpselt ka ei tea. Ma tahtsin üht, siis kui me sain seda, siis mulle ei meeldinud see. Ehk siis ma päris täpselt ju ei teagi, mis on hea. Ma arvan, et kõige parem on ikkagi tasakaal. Et naine teeb midagi, aga ma ei kujutaks ette, et naine on nagu teeb robustset karjääri ja mees ka. Kui kodus on 2 tohutud karjääri inimest, siis neil ei jää üksteise jaoks ju aega. Sest kui mina teen karjääri, siis see võtab nagu, ütleme, 70% mujast ja 30% jääb koju. Kui naine teeb ka, siis tal ka ja siis me saame ju nii vähe kokku, siis ei ole seal seda intiimsust ja seal nagu kodus nagu koos veedetud aega ju ei olegi. Et see peab olema kuidagi balansis. See on minu arvamus. Ma olen lihtsalt sõnatu. Väga hea! Eesmärk täidetud! Imeline, nüüd me siis teame, millist ideaalnaist Joel otsib. Sa ta just kui teed midagi, sa oled nagu, noh, sa päris sellist mõtetud tuvi ka ei taha, eks ole. Ei, aga miks inimene ei või käia tööl? Ta käib ju tööl, kas ei, aga see on ka karjäär. Kas see ei ole karjäär? Kas me kõik peame olema ettevõtjad? Mõtle, kui Eesti oleks täis ainult 100% ettevõtjad, kes see siis tegelikult meil... Hambaraviga tegeleks, meditsiin kõik. Aga kuidas see majandus siis toimiks? Et sina saaksid särada? Ei, mina ei pea särama. Ma räägin, et kui ma meil on 100% inimesi, eks ju, ja ma tulen siia tagasi veel kord, lähme sinna koolijutu juurde tagasi, siis lähme sinna siis. Et kui need inimesed, kellel ei ole, noh, vaata, ma rääksin, et iga üks peab ise ennast leidma. Igal ühel on oma X nagu faktor, iga üks on nagu milleski hea, sest iga inimene on unikaalne. Ja osad ongi näiteks minu arust väga head meditsiinis, ma ei tea, osadel on näiteks politseinik, tuletõrju ja see on selline amet, sa ei saa olla ju ettevõtja. Sul peab olema missioonitunne, sa tahad inimesi aidata päästa, see on hoopis midagi muud ju, see ei ole ettevõtja. Sa annad tagasi ühiskonnale ja kui meil ei oleks seda
poolt, siis ma mõtleks, siis variseks kogu süsteemi kokku. Mm-hmm. No siis ei nimetse ka väga palju ameteid. Ühesõnaga kaks säravat tähte. Mina ütleks kaks superstaari. Koju ära ei mahu, see oli selle asja point. Pigem ja, ma kuulasin just, ma ei mäleta, see oli vist täitsa pekkis podcastis, see oli Kristjan Jõekalda. Kui tema teeb nagu telet, siis ta ütles, et ja miks see abielu nii kaua püsib. Ta seletas selle seal puust ja punaselt lahti. Ja ma arvan, et iga üks peaks seda kuulama, sest see oli nagu selline asja, et lihtsalt seal on leitud kompromiss, nii see toimib. Kuule, ja see on ju teistpidi ka, sellepärast me praegu tuleb meelde, et meie ekspresident Kersti on ju, tema oli ju president. Ja. Ja mees oli rahulikult kodus, neli last. Ja iga kord ma märkan, et kui temalt küsitakse, et kuidas siis nii pidi, ta läheb natuke närvi, mitte väga. Aga ta iga kord küsib ka vastu, aga miks ei või siis olla nii, et mina teen, mina olen ja siis ja miks tema ei või olla see, kellele meeldibki mm-hmm. olla selline. Mul on sarnaseid näiteid, nad ei ole presidendid, aga minu tutvusringkonnas ongi selliseid. Naine ongi superstar. Naisel on mingi meditsiin, mingi asi või näiteks iluteenused, no nii ägedad ja ta lendabki. Ja mees ütlebki, et aga ma saangi hoida kodukorras ja talle meeldib. Mees käib kalal, tegeleb hobiasjadega ja tal ongi aega. Ja see on jumal okei, kui mees tunneb, et nii on okei. Sest et mina ei saa ju suruda, ma ei tea, talle peale, et kurad kasvata munad endale, mina kurad hakka ise juhiks. Kõik ei ole juhid ja ei peagi olema. Miks? Inimesed peaks olema omas nahas nagu õnnelikud. Nad peaks, see, mida nad teevad, ei tohiks neid ärritada. See peaks olema mingi meeldiv asi. No, minul on näiteks see, et kui ma lähen toiduga tegelen eile, ma olin näiteks, me valisime eile Eesti 2024 talutoitu. See on mingi asi, mis tõmbab mind käima. Ma maitsen, ma meeldin, toit on minu teema. Ja siis mul meeldib seda nagu teha ja ma teengi seda erinevalt. Sest ma olen hästi kärsitu, tõesti ma tahan ise tomateid kasvatada ja siis ma tahan restorane pidada ja siis ma tahan toitu panna karpi ja siis ma tahan veel Gustavi torte teha ja siis ma tahan keiteringi teha ja siis ma tahan saadet teha ja kokkaraamatut ja sest et see on minu loomus, ärge pange mulle pahaks, et ma teen nii palju asju, sest ma ei oska teistpidi olla. See on ka suur, see on ka minu taak, et kui ma lähen maale näiteks, siis Laura tajab näiteks väga vihale. Et miks me lihtsalt ei saa Netflixi vaadata? Miks sa pead kogu aeg nagu turatseli jänes? Siis oota, ma teen selle põõsalt veel korda. Oota, ma lähen viin, värvime terassi lauad üle, teeme seda. Sest et ma olen lihtsalt selline. Mul on üli keeruline ennast nagu lihtsalt panna nii, et come on. Tavai, istume nüüd. Sul on vaja rohtu. Meditsiini, jah. Mul on olemas tegelikult väga head rohud. Selleks on vabastav hingamine, raamatute lugemine, spordi tegemine, jalgrattasõit ja Wim Hofi meetod, ehk ma tegelen talisuplusega. Mul on viis abivahendit ja kui ma neid teen, näiteks kui ma käin trennis, siis ma laen seal megalt maha. Peale trenni mul on täpselt selline tunne, tavai, ma võin nüüd kõike jälle teha. Et ma löön seal ka ennast nagu punaseks, ma ei tea, pulss on vahepeal seal 160, 170, 180, ma saan sealt nagu teissuguse litaka, mis laeb mind nagu maha. Vabastav hingamine aitab mind, Wim Hofi hingamine samamoodi, mul on, ma praktiliselt aasta ringselt tegelen talisuplusega, see lööb ka nagu kella korraks, nagu vaata, sa lähed sinna külma vette, et need on minu mingid asjad, et ma ei ole nagu tabletti inimene, kui sa ütled, et sul on rohtu vaja, siis ma seda... Ei, ma süsti, aga see oli lihtsalt piltlikult öeldud, et paneks sulle rahustama süsti. Mul on vaja lihtsalt, maha laadimine käib niimoodi, et sul on vaja korraks nagu nii-öelda heas mõttes kosmoses käia. See ongi kas trenn, talisuplus, mingid asjad, mis löövad su kella jälle niimoodi ja siis ta teeb mulle nagu restardi ja siis mul on väga, väga, väga mõnus. Mul on nii kahju, et meie saateaeg on läbi, mul oleks nii palju küsimusi sulle veel. Aga ma tahan lõpetuseks jõuda lihtsalt siia, et sa nii toredasti ikkagi selgitasid asja ära. Ja mis ma tahaks võib-olla tõesti lõpetuseks öelda, inimesed, ärge antke hinnanguid siis sel juhul teistele inimestele, kuidas nad elavad või mis on veel hullem, kuidas nad peaksid elama. Mm-hmm. Ja seda läbi ise enda, eks ole. Et las nad olla sellised, nagu nad on. Las meil olla Joel ja las meil olla siis... See rikastab ju loomaeda. Selles suhtes, kui me kõik oleks ühesugus või kõik oleks minusugused, ma ei tahaks siin ise elada. Uh-huh. Aga kuna meil on õnneks siin anusid ja siin on meil veel erinevaid inimesi, see ongi ju selline, see peabki olema. Uh-huh. Sest see on tegelikult elu tasakaal. Uh-huh. See, et mina oma elu pean ka tasakaalu saama ja siin on ka mingid minu asjad, siis see on minu asi.
ja laske mul sellega tegeleda. Ja. Jätke meid rahule. Okay, igal juhul tänud, et kutsusid. Või no, see kord siis... Sina kutsusid mind enda juurde. Mina vaevusin pealinnast siia tulema. Väga tubli, et tulid. Ja. Ma kutsusin sind sellepärast Tartusse. No, sina kutsusid mind muidugi saatesse, aga ma ütlesin, et ma ühe korra Tallinnas käinud, siis oleks võrdne. Nüüd on nagu üks-üks seis, et järgmine kord siis võib-olla, mis seal keskel on Paide või?